Helo, Fion dwi, Cynghorydd Gyrfa gyda Gyrfa Cymru. Heddiw, dwi'n ysgol Morgan Llwyd. Wyt ti wedi dychwelyd i'r chweched dosbarth ac yn meddwl tybed ydych chi wedi gwneud y penderfyniad cywir? Heddiw, rydw i'n ysgol Morgan Llwyd yn sgwrsio gyda disgyblion sydd efallai mewn sefyllfa debyg i di. Cwerth amser i ddeall pam dy fod yn cael yr amheuon hyn. Efallai dy fod ti wedi newid dy gynllun gyrfa ac eisiau newid dy gyfeiriad. Neu, efallai nad yw'r pwnc neu'r cwrs yn iawn i ti. Ystyried canlyniadau o adael a fydd yn effeithio ar yr hyn rwy ti'n ymwneud fel gyrfa. Y peth pwysicach i gofio yw peidio a rhuthro i wneud penderfyniad y gallet ti ddifaru yn nes ymlaen. Gallu di wneud y penderfyniadau gwell pan fyddi di'n gwybod beth yw'r holl opsiynau. Gall Gyrfa Cymru dy helpu di i archwilio'r holl opsiynau. Mae'n cynghorwyr gyrfa arbenigol yma i dy gefnogi di, i wrando ar dy bryderion ac i dy helpu gyda beth i'w wneud nesaf. Cysyllta dros y ffôn neu drwy sgwrs ar y we. Neu, os ti yn y chweched dosbarth, gall di fynd i weld y cynghorydd gyrfa yn yr ysgol. Cerir gwefan ni i gael rhagor o wybodaeth. Pa bynnag y bryderion sydd gen i ti, mae Gyrfa Cymru bob amser yna i helpu.